Tuya lasa kan, lasa kan, ising kangsam, lasa kan, tumi pena. Arong kang tuya lasa kan, lasa kan, ising kangsam, lasa kan, tumi pena. Kecharli lo pulang ke? Kecharli lo. Lake lusun ni, lusun ni lo. Lo me. Ui, ko, ne tangte, lun longle detlo ko. Jo, kopi chonghoi lo lake. Gari phutu detlo, laso motor vai lo vai chang. Dak, ini Dillai ta longdunde, Phuloni ta longdunde. Longdunde lo neke, ini siksak piklo. Ho, ho. Non ephong ke ne nangphan nangponpo. Ho, charli non. Non lun charli non dei. Ko nangphan pame tha ko. Nangphan pame ko. To atal pen dam neng ho. Dam neng. Lun belek pik ko dei lake. Laso lun le charli pame noi. One, two, three pulote nang three lote lophit nangpo dei. Oh, oh, oh. Cholo ma, ready lo ma. Cholo, ready lo. Ready non dei. Ready non. Nisi ke chok ko di. Chok ti ma ko. Ano kelang le. Nang lun le detpo le. One, two, three, go! Kali ko. Nangsi one, two, three pulo kante. Hello, three pulo, three pulote nang kelun nangpo, nang chethe che-en rong abang kalilo. Ta, non ephong. Non ephong dei. Non ephong ko. Three pute kelun nangpo dei. Nepo. One, two, three, go! Kosonsi kelong dei ma. What? Sala. Go hai monit ta. Go pulote nang ho si kechingpu nangpo. Nang chethe che-en lo. Chethe che-en lo di ko. Laso aphrang nang chethe che-en si lophit nangpo mati ko na. Ta ko nang sam. Hei ko, cholo. Mo nang mena che practice. Muthe kedun nangji adim ma non ephong ke ne nangpon kripo. Dei. Ilong ke Volongkom Aji. Dak Langpher he. Dak Bokolia. Oh, lake non tarik 24 September lo. Dei. Oh, oh. Lapen ilong abang ke arni isivet lo. Hala Dokmoka lo. Hadak ta tarik 24 lo. Isivet lo. Acha. Ne Dokmoka pulote ne pisar hem dopo, ne aphrang me damjui ko. Oh, arni isi aphrang nang dodam kok noi, ajo untik hor ok chole adap lun nun ta nang cholo. Aram se lo lasi ke melo. Dei. Alun ni lalo bo. Oh. Barpi barso kedam ta mela alun abang ke hangpon kong tu cheteng neri. Oh, oh. Dei, tarik ta cheteng neri no. Ako dak le phodunde pulote he. Tarik 30 ke ha Umrongso. Helo bo ko. Helo ta nang longle te dun nangkokpo. Ako kali pulo tangte la non Nilip ta chesik bomlo. Nilip he. Oh, Nilip ta mo arni kehot lo pulo tangte. Choklo nang elong ma elong nang dunvek nai ke. Kali lo ne Dokmoka kedunpo. Dunvekpo bo. Dunvekpo lake. Mo nang la jongsi dun longle pute Nilip kalite Umrongso ke ne nang ri nang otpon kerpo ko. Oh, oh, oh. Ako isi hini nangthan nangte mo nar dun ne ke long tanglo mati ko. Oh. Nangthan nangpo ne la-an elang di ko. Batai si bat thenglet ma just tum han pachelang prong lapu. Nang theng. Alo puset ho latum ta. Alo nanglo nang ma? Nanglo lo, nang hadak ma thenglet ta alo nanglonpo. Jongsi thenglet le pute bang tutu tata po mo phisi nangmen leji. Alo ta nanglo a certificate lo. Lalo, dak kelun dun ni a certificate lo, ho Diphu along he. So nang hang alo do. Ne ke la-an chinine ko. To, last ko, nai phong do. To, dei. Non ke la music pupelo ne si nangpupo. To, dei. Kalang dei. Dei. One, two, three, go! Lake. Non anta asap ta un-e pini ko pu ma ko. Cholo ko, dak. Ho, dak la studio along le charli dam si lo na. La, hadak, hadak hai ho. Oh, dak. Hala studio along nang ekdom thekvek ne, ningve jo pangthang nai thani dei. Oh. Kalite nang cheplang le. Ana nang si kelang le nang long ko. Ni si ke sop ta me-o pu nang dei. Hello he. Nang kanek ahut kelang si ajur ketang lang. Dah, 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 ne nang si lo. Ponpo.